Mae'r blynyddoedd diwethaf wedi bod yn anodd. Mae cyfyngiadau Covid wedi golygu newidiadau mawr yn bywydau ni i gyd. Rydyn ni wedi gweld llai o'r bobl rydyn ni'n ei caru, yn ogystal â'n ffrindiau a chydweithwyr. Rydyn ni hefyd wedi gweld eisiau ein hoff leoedd a'r pethau rydyn ni'n caru ei gwneud. Mae ein dibyniaeth ar y byd digidol wedi golygu bod ystyr gwreiddiol Rhwydwaith Cymdeithasol wedi golli braidd. Ar un adeg, roedd yn golygu gallu adeiladu perthynas gyda'r bobl o'ch cwmpas. Roedd yn golygu datblygu cymunedau go iawn a chael mynediad at lawer o gyfleoedd. Credwn mai dyma wir werth Rhwydwaith Cymdeithasol o hyd, a bod ein rhwydwaith trafnidiaeth yn hwyluso hyn oll yng Nghymru a thu hwnt. Ni yw'r Rhwydwaith Cymdeithasol go iawn. Mae gan ein Rhwydwaith Cymdeithasol ddilynwyr, ond nhw yw'ch plant sy'n eich dilyn ar drên am daith i lan y môr. Ein ceisiadau ffrind yw'r bobl rydych am gwrdd yn y byd go iawn. Mae bod yn gysylltiedig ar ein Rhwydwaith Cymdeithasol yn golygu cael cyfarfod go iawn gyda chydweithwyr ar drên wrth i chi gymudo gyda'ch gilydd. Mae ein rhwydwaith yn hanfodol mwyn denu pobl yn ôl at normalrwydd cymdeithasol ar ôl sgil-effeithiau gwrth-gymdeithasol y pandemig. Gyda'r olaf o'r cyfyngiadau iechyd cyhoeddus ar fi'n codi, rydym bellach yn newid ein ffocws ac yn annog pobl i ddychwelyd i drafnidiaeth gyhoeddus a'i defnyddio wrth ailgysylltu â phobl, ailddarganfod lleoedd a dychwelyd i'r gwaith. Y Rhwydwaith Cymdeithasol go iawn yw ein hymgyrch integredig amlfodd gyntaf sy'n defnyddio strategaeth ymgyrchu gadarn i ledaenu'r neges i'r cyhoedd yng Nghymru a draws ein sianeli, y rhai taledig, y rhai rydyn ni'n berchen arnynt a rhai a enillir. Mae hyn yn cynnwys teledu, radio, oddi allan i'r cartref, y cyfryngau digidol a'r cyfryngau cymdeithasol, a nod yw newid sut mae pobl yn meddwl am deithio ar drên, bws, beic neu ar droed. P'naw hyn yn golygu ysbrydoli cwsmer i fynd i le newydd neu hyrwyddo cynnig arbennig. Byddwn yn annog pobl i ymweld â'r lleoedd maen nhw'n adnabod a'i caru yn ogystal â mynd am antur i lefydd newydd. Bydd ein hymgyrch hefyd yn tynnu sylw at fanteision cymdeithasol teithio ar drafnidiaeth gyhoeddus yn ogystal â'r newidiadau amgylcheddol mae'n bosib ei gwneud os ydyn ni'n penderfynu crwydro yn lle clicio, enghraifft. Dangoswyd ein hymgyrch ledled Cymru, gan ddathlu amrywiaeth ein pobl a'n tirwedd, a'r cysylltiadau ystyrlon sydd wedi bod ar goll yn ein bywydau. Mae'n giplyn o fywyd bob dydd yng Nghymru, sy'n helpu i gyfleu ymrwymiad Trafnidiaeth Cymru i ddeddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol. Trwy newid ymddygiad ac agweddau'r genedl tuag at drafnidiaeth gyhoeddus a'i hannog i ddefnyddio ein Rhwydwaith Cymdeithasol go iawn yn lle teithio mewn car, bydd effaith parhaol a phositif ar ein gwlad ar gyfer y genhedlaeth hon yn ogystal â chenedlaethau'r dyfodol. Trafnidiaeth Cymru, y Rhwydwaith Cymdeithasol go iawn.